Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аԥсуа цәа зхоу». Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы ҳара ишәзеиҭаҳҳәоит аԥсуа ҭыԥҳа зхатә ус иалагаз Руфина Кәыҵниаԥҳа лҭоурых. Лара дқәыԥшуп, деилаҷоуп, дызҿу аус лықәманшәалахоит. Рекламак аҳасабала ишәыдшәымкылан, избанзар, лара дызҿу аус даараӡа ихымԥадатәиуп. Аҳҭнықалақь аҿы инхо Руфина Кәыҵниаԥҳа занааҭла дфилологуп. Далгахьеит Аҟәатәи иаарту аинститут. Иахьазы илдыруеит, лыхгьы иалырхәоит хәбызшәак. Ибзианы издыруеит аурысшәа, аԥсшәа, англыз бызшәа, аиспан бызшәагьы, нас, ибзианы сцәажәартә алшара сымоуп, аиталиан бызшәа. Ажәа ркны аиҭагара сылшоит, аԥхьара сылшоит, ауаҩы ииҳәо еилыскаауеит. Аха иахьа лара лзанааҭ ала аус луӡом. Аинститут аҿы лҵара аныхлыркәша, лыԥсҭазаара адылҳәалеит адизаин. Уахь лхы кыдын дхәыҷы аахыс, бзиа илбон асахьаҭыхра. Уи аҟыбаҩ аԥыжәара агеит. Аинститут даналга, раԥхьа аусура далагеит аҩнымаҭәа адизаин аганахьала. Лдыррақәа ирыцылҵон аинтернет ахархәарала, убраҟа ауп акурсқәагьы дахьрылгаз. Иааизакны ари ахырхарҭаҿы 8 шықәса инарзынаԥшуа аус лухьеит. Аԥышәа лоуит ҳәа лгәы ианаанага, лхатә ус далагеит. Иахьазы аграфикатә дизаин иадҳәалоу афирма аартны илымоуп. Афирма иахьӡуп «Крупный шрифт». Урысшәала иамоуп ахьӡ. Уи ахьӡ зыҟалазгьы убысоуп, инеины иҿазҵоз, асаит ҟарҵома, авизитка ҟарҵома, зегьы-зегьы зҳәоз, анбанқәа иаҳа ирдуны, шрифт крупнее, вот, чтобы он бросался. Урысшәала изысҳәо уажәы уи, абри именно крупный шрифт захьӡысҵаз, ауаа зегьы гәаҳәарас ирымаз, рынбанқәа иаҳа ирдуны, убри ирҳәо шыҟасҵо агәра ргарц азыҳәаны, саргьы сус хәыҷы крупный шрифт ахьӡысҵеит. Нас ԥсышәала иуҳәозар, нас анбан ду ҳәагьы иоугар ауазар акәхап. Ус исыӡбеит сеидру, уи захьӡ макьана аӡәгьы ихы иаимырхәаӡацызт, сара бзиа избоит иҿыцу акы аныҟауҵо, убыс ахьӡ асҭеит. Лхатә ус далагеижьҭеи Руфина Кәыҵниаԥҳа абар шықәсык инацнаиҵуеит. Ари аамҭа иалагӡаны афирма иҭнажьуа шьҭа аахәаҩцәа рыбжьара ҭыԥ бзиа ааннакылахьеит. Аусзуҩцәа рнапы иҵыҵуа рацәоуп, есымша актуалра змоу ачарахь ааԥхьарақәа, хкы рацәала асувенирқәа, аҳәынҭқарратә символика, асасааирҭақәеи акрыфарҭақәеи рзы ихымԥадатәиу аҩырақәа, абеиџьқәа, акаҳуажәырҭақәа рзы ақьаад иалху аҵәцақәа уҳәа убас иҵегьы. Убри аан досу ииҭаху асахьа анырҵоит, урҭ аԥхьа напыла иҭырхуеит, нас амаҭәар ахь ииаргоит. Аԥсны асахьақәа ҭаҳхуеит, хаҭа-хаҭала, асахьақәа ҭыхны, нас асувенирқәа рҿы ҳхы иаҳархәоит. Избанзар, абар 10 шықәса, 15 шықәса инарзынаԥшуа, Аԥсны иҟаз асувенирқәа зегьы Китаинтәи иааган, дара ишырҭахыз асахьа ҭырхуан, дара ишырҭахыз ианырҵон. Ушьҭа уи ҟаҳҵаӡом, ҳара ҳхала иҭыхны, ишаҳҭаху, ҳара ҳбызшәала ианҵаны, ирԥшӡаны, иҟаҵаны, абас ирыдаҳгалоит аԥсшьара иаауа ауаа. Ҳара аҩызцәа ҳамоуп, абри аҩыза ахсаала ҭрыжьит. Ари ухы иаурхәартә иҟоуп, ари аԥсшьаҩцәа рзыҳәан даара иманшәалоуп. Араҵәҟьа ибзиан иднарбоит инарҭбааны Аԥсны иахьцатәу, иахьаатәу, акрыфарҭа бзиақәа ахьыҟоу, аԥсшьарҭа ҭыԥқәа бзианы иахьыҟоу, даара иманшәалоуп. Ахәгьы ҳаракӡам, аԥсшьаҩцәа рзыҳәан даара иманшәалоуп. Китай ҳацлабырц ҳҭахым, аха ҳара иахьынӡаҳалшо, Аԥсны иҭужьыр иҟоу асувенирқәа ара иҟаҳҵар ҳҭахуп. Иҟоуп ҳара асахьа ҭыхны иаҳашьҭуа, нас Урыстәыла иҟаҵаны иааҳгарцгьы. Аха еиҳарак араҵәҟьа Аԥсны аҩныҵҟа иҳамоуп алазертә машьынақәа иҭаԥҟаны, ирԥшӡаны, иҟаҵаны, ҳара ҳамч иҭагӡаны иҟаҳҵо асувенирқәа. Урҭ уажәы, нас, уажәтәи аԥхынра иаауа аԥсшьацәа рзыҳәаны, сиурпризк аҳасабала аинтерес змоу асувенирқәа зырхианы иҳамоуп. Аџьармыкьаҿы иҟалоит, асувенир ахьырҭиуа аҭыԥқәа зегьы рҿы иҟалоит. Ҳара ҳрылаланы ауаа ирыдаҳгалахьеит, ахәаахәҭыҩцәа, абжеиҳараҩык ирыдыркылахьеит, иҿарҵахьеит, рзырхиара ҳаҿуп. Уи зыманшәалоу уажәы Китаинтәи ианаауго ахыԥхьаӡара рацәала иааугароуп. Иузыҭиуама, иузымҭиуама, иманшәалоума, макьана иуздырӡом. Ҳара ҳҿы ианҿоуҵо, иҿоуҵар ауеит 200, 300, 400, иахьа иуҭир, иҿоуҵеит, ҩымш-хымш рыла еиҭа иҟаҵаны иудаҳгалоит. Атранспорт ԥараныхрақәа ирымоу, урҭ араҵәҟьа, нас Китаинтәи ианаауго уа иаҳа ахә мариазаргьы иахьааухәо, ара иааугаанӡа иаҳа хәыҷы-хәыҷла иацло, иацло, иацло ахә ҳаракхоит. Убри азыҳәан аҵакы амоуп Аԥсны иҿоуҵаларгьы. Хәыҷык, нас, ара иаҳа ахә ҳаракхаргьы, аҵыхәтәантәи алҵшәа Аԥсны ианҿоуҵо иаҳа ирзыфеидахоит ҳәа расҳәар сҭахуп ахәаахәҭыҩцәа. иԥхамшьааит, иҵааит, азҵаарақәа ҳарҭааит, ҳара иҳамоуп, есымшааира иҿазҵо рзыҳәан ҳара ахәырмариақәагьы ҳамоуп, убри азыҳәан иааиааит, иҵааит, иахьынӡаҳалшо ҳрацәажәоит, ирзеиҭаҳҳәоит, ахәгьы бзианы ирыдаҳгалоит. Сгәы иаанагоит, аԥеиԥш бзиа амоуп абри ҳара ҳсувенирқәа. Иазгәаҭатәуп аҭыԥҳа лусура ишадлыԥхьало егьырҭ адизаинерцәа ҿарацәагьы. Аҭыԥан есымша иҟоу лымацара лоуп, аха аусутә аныҟоу илыцхраауа рхыԥхьаӡара маҷым. Досу инапы злакугьы хазуп. Абасала, егьырҭгьы ирылҭоит алшара рҟазара иацырҵарц азы, насгьы хныҟәгагак роурц. Мызкы аҩныҵҟала хәҩы-фҩык инареиҵамкәаны аусутә раҳҭоит. Иҟоуп, нас, ирацәаны аусутә аныҟоу, иҟоуп зынӡа ианыҟам, аха нас аусурагьы еиԥшӡам. Иҟоуп алазараҿы иԥызҟо, уи иаҳа ирацәаны аусутә имоуп, иҟоуп асахьа ҭызхуа, уи ианвар азыҳәан иаҳа аусутә рацәаны илыман, уажә маи азын иаҳа имаҷны илымоуп, иҟоуп ажурнал еиқәзыршәо, уи ҩымз рахь знык аусутә лымоуп, аха нас лыԥсы лшьоит. Убас еиуеиԥшым азанааҭқәа рыла хәҩы-фҩы инареиҵамкәа мызкы иҟоуп аус анраҳҭо. Иҟоуп иаҳа ианырацәоу, иҟоуп зынӡа сара сыда мызкы аӡәгьы аус анимуа, аха нас аԥсҭазаара ус иҟоуп, аекономика убыс иҟоуп Аԥсны, иахьа астабильность ҳамаӡам. Убри азыҳәан хәыҷы-хәыҷла иахьынӡаҳалшо ҳаицхыраауеит, аусутә аӡәы иаҳҭоит, аӡәы ҳара иҳаиҭоит, ҳаицхыраауеит зегьы. Адизаинер лықалақь гәакьа лгәы азыбылуеит, илҭахуп уи ахаҿра ԥшӡазарц. Лажәақәа рыла, ақалақь архитектуратә хаҿра еиқәырхатәуп, насгьы аӡыргара ахылаԥшра аҭахуп. Иарбанзаалак икыдырҵо аҩырақәеи асахьақәеи ҷыдала ирызнеитәуп, ақалақь ианаало иҟазар ауп. Сара анкьа аус ахьызуаз афирмаҿоума, уажәы сара иахьызуаҿоума, ауаҩы данааилак ииҳәо ҳара иаҳбо еиқәымшәозар, иҳалшо ала изеиҭаҳҳәоит, абри ҟаҳҵар ҳақалақь арԥшӡом, абри асахьа, абри аԥшшәы абра ианаалом, абри игылоу аҩны абри адшәырҷаблар, ари иԥшӡахом, ауаҩы егьырҭ ииасуа иргәаԥхом. Иҟалоит ақалақь агәҭа игылоу аҩны ԥшӡаҿы инаганы ҟаԥшьыла ианҵаны икыдышәҵа ҳәа ҳарҳәоит. Ус иҟалом, ари архитектуратә ҩнуп, ари ара иҟашәҵар ауам, абас иҟаҳҵап ҳәа. Иахьынӡаҳалшо ҳара ирзеиҭаҳҳәоит. Аԥсуа бызшәа шәхы иашәырхәароуп ҳәа раҳҳәоит. Аԥсуа бызшәада сара хаҭала, нас издыруа адизаинерцәагьы иҟаҳҵаӡом. Аԥсшәа нымҵаӡакәа азин рыҳҭаӡом, дара ирҳәаргьы, аԥара ршәаргьы, иахьынӡаҳалшо ԥсышәада ирзыҟаҳҵаӡом. Аӡыргара ҟауҵар ауеит ирԥшӡаны, иҟоуп аелементқәа, ахаҿсахьа бжьымхыкәа аӡыргара ҟауҵаргьы ауеит. Уи хәыҷык ахә иаҳа иҳаракхоит, аха нас аҵыхәтәаны ироуа алҵшәа, убри иршәыз аԥара иаԥсахоит. Убри азыҳәан ауаҩы дазхәыцроуп, баша иара иус мацара ӡырган акәымкәа, иқалақь ахаҿсахьагьы, иҩны ахаҿсахьагьы бжьымхыкәа, иус ауаа рахь аӡыргара илиршарц. Аӡыргареи аӡыргареи еиԥшым. Иҟоуп убыс акыдҩылақәа иԥшӡаны, иара ишахәҭоу иҟаҵаны, ауаҩы ҭакԥхықәла дазнеины, иара иахьаҭыԥу ианыҟаиҵалакгьы, иара егьырацәахаӡом. Аусгьы бзианы иауеит, ауаагьы иаҳагьы иахәаԥшуеит, ирбоит, аинтерес роуеит, иҩналоит. Аха иҟоуп даҽа мҩак алызхуа, иҟоуп иаҳа ирацәаны асахьақәа кыдҵаны, икыдҵаны, иаҳа ирласны сырбоит ҳәаны ианыҟарҵо. Уи иашам, усҟан аӡыргара амцхә ақалақь ахаҿсахьа бжьнахыргьы ауеит. Дасу иара аҭыԥ амазароуп, дасу иара иахәҭоу аҭыԥ аҿы иҟазароуп. Убысҟан аӡыргарагьы ақалақь иаԥырхагам, иаҳагьы ауаа ирдыруеит абра абри ишыҟоу, ана ари ишыҟоу, аинтерес роуеит, иҩналоит, иахәаԥшуеит. Ргәгьы хшәаӡом. Иҟоуп зны-зынла сахьак ана икыдуп, ара икыдуп, ана икыдуп, ауаҩы даԥхьаргьы иҭахым, ушьҭа иахьибо ила инархьуеит, игәы инархьуеит, игәы хшәоит, дыҩналаргьы иҭахым уи ахьыҟоу аус ахьыруагьы. Уи ҟамларц азыҳәан зегьы анорма удырроуп, зегьы ахәҭа удырроуп. Иаҳҳәар ҳалшоит, Руфина Кәыҵниаԥҳа иахьа дызҿу аус лықәманшәалахоит ҳәа. Илымоуп лыгәра зго, лаалыҵ згәаԥхо аахәаҩцәа. Лхатә ус дахьалагаз зынӡаск дахьымхәӡеит. Хымԥада, аԥхьа иҟан ашәара, илықәымҿиар ҳәа. Абизнес аҿы ус ауп ишыҟоу. Зны акы уқәманшәалахоит, даҽазных аусқәа еиԥҟьоит. Аха ихадоу агәкамыжьра ауп, лҳәоит аҭыԥҳа. Мап, схатә ус сахьалагаз, уи саналагозгьы сара ус иӡбаны саламгаӡеит, абри схатә ус аасыртуеит, егьиуеит ҳәа убыс иӡбаны саламгаӡеит. Анкьатәи сусура анаансыжь, хәҷык аамҭак сыԥсы сшьеит, схәыцит, сызлагар исҭахуи, анахь сцарыма, арахь сцарыма, аха аҭел исзасуа иалагеит, абри ҳзыҟаҵа, абри ҳзыҟаҵа, убри зегьы адизаин иадҳәалан, ма асайт иадҳәалан, ма адизаин иадҳәалан. Нас еилыскааит, нас абри сара бзиа ишызбо, иаҳа сшазааиуа, сазхәыцын, сара схатә ус аасыртырц сыӡбеит. Насгьы аԥышәа сыман, иара бзиа избон, абри есышьыжь угылан, бзиа иубо аус уаналаго, уарааԥсаӡом, иара аԥара рацәак, ирацәангьы иузаанамгозаргьы, гәаҳәарыла уааиуеит, иуҭаху ауаа урацәажәоит, еиҳарак аҿар роуп арахь ҳа ҳахь иааиуа, ауаа аинтерес рымоуп, даргьы акы уҵарҳәоит, уаргьы акы ацуҵоит. Убри азыҳәан схатә ус сахьалагаз, сахьымхәӡеит, даара ииашан шьаҿас иҟасҵаз ҳәа исыԥхьаӡоит. Убыс аӡәы агәҭакы шәымазар аҿар, зегьы ирасҳәоит, шәалага. Џьара аӡә агха ихьыр ауеит, знык иалымҵыр ауеит, аха аԥсҭазаара ус иҟоуп, агьама умбакәа, нас узцаӡом. Шәалага, агха шәыхьыргьы, ишәыриашартә алшара шәоуеит. Ауаҩы ихатә ус даналаго, зегьы-зегь раԥхьа ихаҿы иӡбаны имазароуп. Абри салагоит, абри саналагалак абас иҟалар ауеит, анс иҟалар ауеит. Аус уажәы, ишԥасҳәари, зегьы ӡбаны иумаӡам. Ашәарақәа рацәоуп, уара ас иуӡбоит, иара анс иҟалар ауеит, аха хәыҷык аурыс бызшәа уажә иалазгалоит. Пессимистичный взгляд, оптимистичный взгляд. Убригь-убригь ӡбаны ианумоу, анс иҟаларгьы ухы шымҩаԥугашьа удыруазароуп, ас иҟаларгьы ухы шымҩаԥугашьа. Абжеиҳан агәҭоуп уахьыҟало. Агәҭа уаныҟала, уи зегьы иреиӷьуп. Избанзар, ани зынӡа ибзиахацәаргьы ухы учмакәанханы хәыҷык убжьнахыргьы ауеит. Агәҭа уаныҟоу зегьы иреиӷьуп. Зынӡа уманшәаламхаргьы, уаналаго, амаҷ ала уалагар, иаразнак уҽаламыжькәа, абри Аԥсны бзиа ирбоит, ирацәаны аԥара ԥсахны акы аартны, нас рҽалажьны, нас ианыҟамлак рхы кны итәоит. Сара уи изы аусура пату ақәысҵаӡом, иумоу амаҷ ала уалаганы, хәыҷы-хәыҷла, уара иурҳаз ала уанеизҳауа, убысҟаноуп агьама анубо, аџьабаа иубаз. Ус аӡәы имхын уаналагалакгьы, нас уи урхынҳәыроуп, нас аӡәы ианиуҭо иаҳа ицәгьоуп, уара ианурҭо аамҭала иугошәа убоит, иара ианиуҭо, нас уара утәыҵәҟьа иуҭароуп. Убри азыҳәаны уара иумоу амаҷ ала уалагар, заа иӡбаны, уахькаҳара уахьауа, уԥрырахьауа, убри зегьы капанны уалагар, маншәалахароуп, шамахамзар уманшәалахоит. Иабантәи иаазго зхы иасырхәо аидеиақәа? Аԥсҭазаара аҟынтәи, лҳәоит лара. Иааҳакәыршаны иҟоу аԥшӡара, аԥсабара, ауаа, урҭ зегьы аусуразы агәаҳәара узҭо роуп. Сусураҿы акыр ацхыраара снаҭоит аинтернет, адизаин аҿы ицәырҵуа аҿыцрақәа, ахырхарҭақәа, аԥыжәара зуа аԥшшәқәа, урҭ зегьы урыцклаԥшлароуп, аусураҿы ақәҿиара умазарц азы ҳәа азгәалҭоит. Иахьатәи адизаин уажәы зегь раԥхьаӡа ҳазхәаԥшуа, ҳазҿыԥшуа иҟоуп агигант Google. Убри иҟанаҵо, убри ҳаҿыԥшны, нас ҳаргьы ҳцоит. Уажәы иахьа иаҳа атенденциа иамоуп аградиент ԥшшәқәа. Ҩба, аҳа, хԥа ԥшшә рыла иҟоу ишьақәыргылоу асахьа. Уажәы асахьа рацәа аӡәгьы дашьҭаӡам, шаҟа имаҷу, шаҟа гьамала еидкылоу, убриоуп уажәы зегьы зышьҭоу. Анкьа ус рҳәон, адизаин абыржә уаҳа акагьы узацымҵар, убри зегьы иреиӷьу адизаин ауп ҳәа. Уажәы ус рҳәоит, абри адизаин уаҳа акагьы узагмырхозар, убриоуп иреиӷьу адизаин ҳәа. Азыҳәан убри Google ҳаҿыԥшуеит, нас ҳахәаԥшуеит, абри Американтәи иаауа адизаин, убри даара аинтерес иаҳа иаҵоуп. Иҟоуп асаит Pinterest ахьӡуп, убрааҵәҟьа адизаинерцәа зегьы русумҭақәа ҭарҵоит, иахәаԥшуеит. Еиҳарак аҿар роуп уажәы адизаин ахь зхы, африланс ҳәа иҟоуп убри аҩыза ахырхарҭа, убрахь иаҳа зегьы рхы дырхоит, избанзар ауаҩы иара иаамҭа, иара ишиҭаху иаԥиҵоит абас. Сааҭк аус иур ауеит, 3 сааҭк иԥсы ишьар ауеит. Аофис аҿы дтәаны иаамҭа нимхыргьы ауеит. Убри азыҳәан африланс адизаинерцәа рзыҳәан абыржәы даара ҵакы змоу хырхарҭоуп. Иалаҳгаларц ҳалшои ҳара аԥсуаа убри адунеи зегьтәи адизаин ахырхарҭаҿы? Ҳәарада, дара роуп, хымԥада, уи иаԥызҵаз, аха ҳара ҳтәык иалаҳгаларц ҳалшои? Сара сгәы иаанагоит, аԥсуа аҿар абаҩхатәра рацәаны ирылоуп. Аха убрыс иҟалоит аҭагылазаашьақәа, рхы дырҿиартә, рхы ӡырыргартә еиԥш аҭагылазаашьа анырмоуа. Ус иҟоуп асахьаҭыхыҩцәа ҳара ҳтәқәа, ибзианы рхы аазырԥшхьоу, нас, Урыстәылагьы, Урыстәыла анҭыҵгьы, урҭ рсахьақәа ирҿыԥшынгьы адизайн згогьы ыҟоуп. Ус уажәы хаҭала дизайнерк ԥсуак ихьӡ ҳәаны абри ала игалеит ҳәа сызҳәаӡом, аха иҳамоуп аԥеиԥш, избанзар, ҳара абри ҳдунеихәаԥшыша хәыҷык даҽакуп. Зынӡагьы даҽакуп. Аԥсуаа иҳаман, уажәы хәыҷык иаҳцәыӡуазаргьы, иҳаман агәыцқьара, алаԥш хыртра, абри ихараны ҳаԥшыр ауан, амшын ҳхыԥшылан, аӷба ҳбон ихымзаргьы, ашьхақәа ҳаман, убырҭ рыбжьара ҳахьыҟоу, ҳара даҽакала гәаартырала иаҳбоит адунеи. Убри азыҳәан адизайн аҿоума, даҽа хырхарҭак аҿоума, аԥсуаа адунеи иаларгалаша рацәоуп. Аҭыԥҳа леихьӡарақәа рҿы даангыларц лгәы иҭаӡам, лаԥхьаҟа илҭахуп аҽырҭбаара, насгьы илҭахуп аконсультациатә центр аԥылҵарц. Иаҳҳәап, зхатә уск иалагарц зҭаху зегьы ироуеит алшара арахь ирыдҵааларц. Шаҟа ԥара аҭаху, иарбан шәахтәу ишәатәу, еизгатәу ақьаадқәа уҳәа абарҭ азҵаарақәа зегьы рҭакқәа ахьроуша ҭыԥны иҟалоит. Абри астудиа исымоу аҿы ҿыц ақәыԥшцәа, зус аазыртыр зҭаху ауаа ааины еилатәаны, еилацәажәан ацхыраара ахьроуа, абухгалтер ицхыраароума, аиурист ицхыраароума. Избанзар, аӡәаӡәала икаткато ақалақь иалоуп, иахьнеилакгьы иразҳәаша еидкыланы аинформациа ахьроуша аҭыԥ ыҟаӡам. Убыс алшара соур, хәыҷык нас цхырааракгьы сазыԥшуп, исыдгыло ауаҩы дсоур, исҭахын абыс абаза ааҳартыр. Ауаҩы аус даналаго, аӡыргара уи хадоуп, даара ихадоуп, ахԥатәи аҭыԥ ааднакылоит ауаҩы иус даналаго. Аха иҟоуп уҩыза аспектқәа, ари ҳазылхра аганахьалагьы азҵаарақәа рацәоуп. Иҟаӡам азакәан абри иԥхьаӡаны, абри аус уаналаго абриаҟара шәатәуп, абриаҟара шьақәыргылатәуп ҳәаны иуцхраауагьы даара имаҷуп. Унеины аинспектор уаниацәажәалак, азҵаарақәа иуҭо аҭак уиҭоит, аха уигьы инҭҵааны, инҭкааны, иҟоуп издыруа, иҟоуп иззымдыруа, азакәан ишьақәыргылан, абыс, абас, абас иахәҭоуп ҳәаны иҳазҳәо макьаназын аӡәгьы дымгәаат, еиҿкааны иҳамаӡам. Убри азыҳәан ҳара ҳаиҿцәажәар, аӡәы имоу аԥышәарагьы ииҭар, убыс ҳаицхырааны акы ҳмыӡбар, иаҳцәыуадаҩхоит аус ҿыц иалагаз, иаазыртыр зҭаху, азҵаарақәа анырацәахалак ауаҩы дшәоит, ишәарақәа ирыцлоит, азыҳәан саҟәыҵып, саламгап ҳәаны иус аанижьуеит. Шықәсык иаанижьыр ауеит, ҩышықәса иаанижьыр ауеит, уи аекономикагьы ҵаҟа иагоит. Шаҟа ирацәаҩхо аҿар зхатә ус аазыртыр, иаҳа иазеиӷьуп Аԥсны аекономика. Иаҳа иазеиӷьуп, избанзар, ауаҩы аус иур, аԥарагьы ишәоит, аҳәынҭқаррагьы иаҳа иазеиӷьуп, иара ихаҭагьы Аԥсны уаа инхо уажәы аарла-иаарла ироуа ауалфахәы аҵыхәанӡа, амза аҵыхәанӡа ианнарго ыҟоуп. Уи аҭагылазаашьа ҽеим. Иахәҭоуп, ма аус зуа ауаҩы ихы дақәгәыӷыроуп, исоуа ауалфахәы сҭаацәа ирызхоит, сара исызхоит, иахьа исфо адагьы уаҵәы азыҳәан хәыҷык инсыжьуа ҳәа, ус аҭагылазаашьа аныҟамла, аԥсадгьыл, ҳаԥсадгьыл аҿы анхара цәгьахоит. Азыҳәан зхатә ус аазыртуа ауаҩы дақәгәыӷыроуп, ирҳауа аԥара, ииуа аџьабаа, убырҭ шеиқәнагахо. Ажәакала, иаашәырҵырц ишәҭаху, аӡәы ихатә ус даналаго, убри шаҟа ԥара ицәаго, шаҟа аԥхьатәи ашьаҿақәа шыҟаиҵаша, изхаша, нас уаҵәы иоуа аԥара ахьнихша, абри зегьы иҵазҳәо аконсультациатә центр. Аконсультациатә гәыԥ аашәыртырц шәҭахуп. Исҭахуп, даара исҭахуп, убри Аԥсны ҳақалақь аҿы, абри ҳа ҳҭнықалақь аҿы даара иаҭаху ҭыԥны исыԥхьаӡоит. Уи аԥхьаҟа, иахьазы есымшатәи аусура, ахәаҩцәа рацәажәара, аидеиа ҿыцқәа рыԥшаара, аԥышәа аизырҳара. Абас еиԥш иҟоу зус бзиа избо, ҭакԥхықәрала иазнеиуа ауаа рыла ауп ишышьақәгылоу аекономика. Ишдыру еиԥш, аекономика ӷәӷәа аҳәынҭқарра уасхырс иамоуп.